Bonjour tout le monde, on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Alors aujourd'hui, vous êtes accompagné de ma voisine qui s'appelle Angelina. Voilà, et donc aujourd'hui, on a fait toute la journée pratiquement du slime dehors. Alors je vais vous montrer ça. Voilà, donc là c'est ma petite voisine. Voilà, on a fait que des bols de slime et tout. Bon là c'est mes slimes. Là on les a mis dans des tupperwares de diamants. Voilà, on a juste un peu petite coupé, info, le slime, ça la ça va-vite. tâche Donc on beaucoup. reprend et là on Ça va faire une s'enlève pas. bulle avec un géant slime. Donc c'est parti, on commence. 1, 2, 3, on prend ce grand slime. Normalement, ça fait une vue. Wouh! Ça fait du On refait, on refait. Ah mais le bruit que ça fait. Ouh! Waouh! Ah oui, écoutez le bruit. C'est trop satisfaisant. Alors là, comme vous pouvez le voir, on a vraiment des taches de partout et tout. Donc voilà, premier slime, il est jaune et bleu. Et là, il y a la petite chatte qui vient nous faire bonjour. Donc ça, c'est le suivant slime, celui qu'on vient de vous montrer. Il est vraiment croustillant. C'est pas pour dire, mais il a un peu une couleur d'orgueil. Alors, si vous entendez un bruit, c'est tout à fait normal. N'écoutez Donc là, on a un petit diamant. Enfin non, à l'intérieur, on a du slime. Et si vous avez entendu un bruit, on est vraiment désolé, on mettra une autre parole par-dessus. Voilà. Écoutez le bruit. Voilà, il est bleu en fait. Il est bleu avec des plein de. Enfin, On appelle ça des icônes. ouais. Si on fait Désolé encore pour le bruit. Et lui, c'est le violet. Il a une consistance de fou. Aïe. Donc vous voulez essayer de faire On une va bulle faire une avec. bulle. Voilà. Désolé aussi pour la luminosité. Hein. Oh my god! My God! On vous jure, c'est pas un bruitage. Écoutez-le. Non, c'est trop bien. T'en as partout. Ouais, après on vous mettra sur la petite table qu'on avait préparée. En fait, on a fait pratiquement toute la journée de slime. Donc heureusement qu'on est voisines, comme ça, elle habite là. Moi, j'habite là. Comme ça, on est tranquille. Au moins. Hein. Alors, pendant que Léo Caddy est parti faire quelque chose, je vais mélanger ce slime, Ok, donc le Ocadi, comme tu dis, elle est partie manger, tranquille. ce rouge. C'est parti. Regardez, c'est trop Ok, il beau. marche pas. C'est trop beau. Ça va? Vous vous en sortez bien? En fait, le truc, c'est qu'il marche pas. Mais punaise! Alors, je vais vous montrer ce slime. Regardez, il a des petites icônes. Je sais pas si vous voyez, mais. Attendez. Pour nous, icône, ça signifie emoji. Petite emoji, petite bille, voilà. Je vais essayer de vous montrer les icônes. Elles sont trop mignonnes. Regardez, c'est des petits gâteaux. Voilà. À la base, il est transparent, sauf que avec la lessive, ça a fait violet. Voilà. Alors, je vais mélanger ce slime là, qui est bleu, avec des paillettes et plein d'icônes, avec le slime que je viens de vous montrer, avec les petites icônes en forme de gâteau. Alors d'abord, je vais essayer parce que j'ai que 2 mains. Je vais faire un boudin ici et un autre avec l'autre. Regardez. Oh. C'est très très beau, c'est trop beau. Regardez. J'adore. Avec les icônes qui se sont mélangées, c'est trop beau. Maintenant que je lui ai dit le mot icône, elle ne fait que le répéter. Attendez. Et là, le bruit. Voilà. Et maintenant, je ressors le fameux slime. XXL, on a essayé de faire la dernière bulle. Il est vraiment XXL. Je l'adore. C'est mon slime préféré. En plus, écoutez le bruit.
C'est du slime fluffy en fait. C'est du slime fluffy. Alors maintenant, je vais vous montrer celui-là. C'est le bleu. Il est trop beau. J'adore. T'as oublié de préciser, il est vraiment très épais, je trouve. C'est aussi un fluffy d'ailleurs. En fait, la plupart, ce qu'on a fait, c'est des fluffy. À part un, le diamant, on l'a fait avec du borax. Et les autres avec de la lessive. Parce que la lessive, c'est largement mieux. Regardez les petites icônes dedans. C'est des icônes comme ça. Parce que là, il est en train de se casser la figure. Je vais le poser, je vais vous montrer les icônes tout de suite. L'icône que je vous disais, c'est celle-là. C'est un petit... c'est... En fait... C'est ça, je sais pas si vous voyez très bien, mais vous voyez un peu comment ça fait. C'est pas pour dire, mais je Il y en pense a que ça plein ressemble à une d'autres. spirale. Maintenant, je vais vous montrer celui-là. Celui où on a fait le plus de bulles. Il est génial. Je vais vous montrer. C'est un peu un mauve et on a mélangé avec beaucoup de couleurs. Et il est devenu... Enfin, c'est plutôt un violet foncé. Moi, j'aime pas trop. Mais il est super beau quand même. Voilà. Le slime vient de tomber, c'est normal. Je le remets parce que... Voilà. Maintenant, on va Bye continuer bye et à la tout à l'heure vidéo pour la partie 2. avec Bisous. Léo.